Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Kapolsek yang sempat menyampaikan sambutan, alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan kekuatan untuk senantiasa mendampingi masyarakat kita demi terlaksananya keamanan. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak dari Babinsa, sempat hadir bersama kita, Bapak Lurah, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, Al-Mukarram yang membacakan ayat suci Al-Quran, dan terkhusus kepada seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Al-Ansar Atakka ini. Ibu-ibu majelis taklim yang sungguh sangat luar biasa, dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir, begitu pentingnya yasengnge sempajang, degaga pakkasiwianna jempu langsung Nabitta siolongngi Puang Allah Ta'ala nappa nala kecuali ibadah salat. Iya ibadah hajie nappalalommi Nabitta melalui malaikat Jibril. Perintah ibadah haji itu melalui malaikat Jibril turun kepada Rasulullah. Zakat juga demikian. Makkotoparo pemeng passidekkae. Puasa juga demikian. Itu melalui perantara malaikat Jibril. Tapi iya sempajangnge tidak. Nabitta langsung yolli mangolo ri Puang Allah Ta'ala untuk tarimai. Begitu pentingnya. Iyanatu ampai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe memettoi ri lalenna dua tellu haddesa. Makkeda kunci keselamatan sebenarnya pada umatku adalah salat. De'to gaga pakkasiwiang iwariska dosana, istilahnya nakennai hukuman tau matoae narekko de najamai anakna, hanya salat. Iyako de nappuasa, de napassu sekke, de namenre Makka anakta namo mampu, de nicalla tau matoae. De napassu sekke anakta, tidak akan disiksa orang tua. Tapi iyako sempajang de najamai wija-wijae, maka orang tuanya akan dimintai pertanggungjawaban. Iyami siddie ibadah memang pokok i. Nasaba magai mega kaitang agaga nonroi makkatenni. Makkedai Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Iyatu sempajangnge pabbukkana. Kita bisa mengatakan kunci surga. As-salatu miftahu kulli khair. Iyaro sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. Tamani deceng lino sibawa deceng esso ri monri. Iyako meloi manyameng atuo-tuongeng linona tauwe, suroi pakanjaki sempajanna. Pa mega to tu tau, Pak, naseng selesaipi urusakku wassempajang. De napahangiro makkeda iyaro urusangnge Puang Allah Ta'ala selesaikangngi. Iyako meloki masija selesai urusatta, jamai sempajangnge. Makanya ale malebbina Nabitta, iya nengka masalah noloi, pasti sempajang napake. Sempajang nala pabbura narekko malasai, sempajang nala cara untuk missengngi narekko moloiwi dua tellu masalah yang susah. Bahkan narekko matakko i Nabitta, sempajang nala pabbura. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Wahai Bilal, istirahatki. Makkeda, "Na'am ya Rasulullah." Kemudian Bilal makkeda untuk iqamat. Jadi iyaro sempajangnge mancaji konsensus ya atau dasar, makkeda iya ko melo ijama, usahakangngi natokkama. Meki massempajang tahajud, kamaki. Meki massempajang sunna duha, ikamatki. Kecuali sholat sunna rawatib, passeppina sempajang parellue, aja natakama. Tapi untuk sholat lail, ikamat. Untuk sholat sunna duha, kamat. Magai? Nasaba narampei ale malebbina Nabitta makkeda, nanigi-nigi tau massempajang, na de napigau'i salah siddinna ri duae passaleng, azan atau ikamah, maka iyatu tauwe massempajangngi sibawa ibellisi. Bettuangenna aga? Dena ibellisi massempajang, bettuangenna naganggui ibellisi ri lalenna sempajanna. Tapi siapa yang melakukan salah satu dari keduanya, kalau dia tidak mampu melakukan dua-duanya, bettuangenna, iya ko dena bang cukup ikamat, maka dia sholat bersama dengan malaikat. Iyanatu ampai Nabitta namelo massempajang istiraha, yasengnge istiraha sebenarnya kalau kita sholat sunnah mutlak. Engka tia sempajang sunna, yaseng sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak dihitung jumlah rakaatnya. Yang jelasnya, dua rakaat ci dibere selleng. Masna-masna, tak dua rakaat, dua rakang. Siagi-siagi rulle jama. Iya ko tulle jamai 100 rakanna, jamai 100. Iya ko tulle jamai 200, tajamai 200. Ri sesena tau napojie massempajang. Kecuali engka wettu nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Kega iyaro? Ri wettu muba'na matanna essoe, gangka menre'na sireppa. Pas juju matanna essoe, yang kedua. Yang ketiga, imonrinna assara'e. Yang keempat, ri wettu macella'na matanna essoe gangka labu sisenna. Yang kelima adalah sesudah sholat subuh. Nappemmaliangngi Nabitta yonroi massempajang. Bettuangenna, de nawedding to massempajang okkoro wettue, kecuali narekko iyaro sempajangnge menurut sebagian besar ulama, sholat engka saba'na. Iyami ko degaga saba'na, aja tajamai. Kega yaseng sempajang engka saba'na? Sempajang to mate. Sempajang sunna tahiyatul masjid. Sempajang sunna musafir. Iyanna mua narekko sempajang sunna toba, aja namujamai ro wettuero. Nasaba iyako pas mubai matanna esso, iyana tiaseng tandu setan. Nasaba onronna setangnge masompa. Makkotoro narekko macella'i matanna essoe gangka labu sisenna. Iyatu ampai sekitar 10 menne melona tama mangaribi, matahari berubah warnanya menjadi merah. Natteangngi Nabitta yonroi massempajang iyaro. Nasaba iyaro wettue onronna setangnge masompa. Iyanatu niaseng tandu setan. Tapi makkeda pekkoni Pak Ustaz ko terlambatka, nappa mi massempajang assara. De naimonrinna assara'e senna ko nappa mi jamai. Nasaba iyami naimonrinna assara'e ko purani massempajang assara. Makkiro, tajamai, aja tapalliwangi, nasaba engka haddesa makkedai Nabitta, siapa yang sholat dan masih mendapati satu rakaat pada waktunya, maka dihukumi dia sholat pada waktunya. Bettuangenna, tettongi massempajang, massalawa'ni te untuk massempajang mangaribi, nato massempajang assara. Napuraki roko natappa bang mangaribi tauwe, de naterhitungi terlambat, matangnge'mi tajama. Magai, makkedai Nabitta, masih dihukumi sholat pada waktunya. Nasaba magai, ulunna engka mopi okko assara'e, namo maniha ikko'na engkani okko mangaribie. Tapahangi ero. Itu kaidah. Mega apa tu tau pahangi makkeda iyana terlambat-lambat na ijama sempajangnge, maka itu sudah dosa besar. Padahal tidak. Tidak. Engka aga-aga ipalaba boleh diundur waktu sholat, apalagi sholat Isya. Lebih afdal dikerjakan agak larut malam. Tette 9, tette 10, makanja ladde. Tapi deto monro takkajenna. Istilahnya ada taklim, engka kajian fikih misalnya, engka kajian ceramah, ada zikiran, kemudian ada khataman Quran, dena marigaga diundur, nasaba magai, pura Nabitta massempajang Isya, malala-lala wenni nappa najama, pas pura mabbere sellang, gilingi podangi sahabana, makkeda Nabitta, bikene de wakkitaurangi untuk ummakku, marejjing napigau makkuewe, justru ini sholat Isya yang terbaik. Ita pahang ero? Apa mega tu tau iya nabbang Isya na tauwe, kongka paddakwa mangaribi Isya, tappa lala matanna, madosai. Padahal tidak. Justru lebih afdal kalau agak ditarik sedikit ke belakang. Tapi ri sesena tau engkae jama-jama deceng najama. Tapi narekko degaga jama-jama deceng, monromi tuli micawa, lebih baik kita melaksanakan sholat Isya di awal waktu. Ita issengngi, mesti ditahu hukumnya ini. Apa iya je tu sempajangnge maega kaidah, banyak. Dan masih banyak, mega mopa kasi tau, de nasukku batena massempajang, de wakkada salai, nasaba mungkin de mematto napahangi. Tapi boleh dan harus kita belajar terus untuk menyempurnakan. Nasaba yasengnge sukku laleng sempajang de to gaga tau sukku. Engka tau sukku mi garaka-garakanna, engka to tau sukku baca-bacana, engka to tau sukku bacana mi siba garakanna. Apa iya ko paringerrang sabaraki, de nulle sukku e. Apa engka memang to setang, iya tomi ro bawa jamanna, iya napura nakatabbere te, tuli mallao lisu ni pangaruiwi, ingerrang sandalamu he, okkiro iyaro mola matu ko massu ko e, koro laloko koro matu e, okkiro mutaro pisomu onna e, pura mogo, nappa manengi muba, magai, nasaba iya memang tomi ro jama-jamanna ro setang temmammukkaro. Untuk pekkui carana tauwe nalesse paringerranna. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iya ko lessei makkuaro akkuragaiwi mugettangi pemeng rewe, allau lisommu lesse maringerrang, iyanaro salah satu bentuk kehusyuan dalam agama. Salah satu dari sekian banyak. Iya aja takkada ko lesse paringerrangnge de nahusu, iyami ko lesse matterru-terru ina husu, na de nahusu tu. Iya ko lesse itagettangi pada ko to mammotoro. Biasaki mammotoro to, iya nallesse calagana pallempusi. Iyanatu yaseng allau lisungnge na iyaro maringerra takkalupa, maringerra takkalupa, yaseng salah satu usaha untuk khusyuk. Nanilai ni Puang Allah Ta'ala ko makkuiro. Tau apa iya je tu penilaianna Puang Allah Ta'ala maddupa-dupammo, engka tau matanre nalolongeng, pada-pada ki lo massempajang kega, engka memang yoko masigi e natama wettue. Matanre cahayana, ko depa nabatta e nengka. Itu, apa makkeda Imam Malik, ya ko engka tau bappi te nengka tau kuttu iya tu. Pak yollipi nappa lao. Itu, apa iya tu bangnge pangolli, ya ko bappi te nengka berarti tau kuttu, apa yollipi nengka. Itu, yesengnge tau malela, depa nabatta e nengka, mattajeng wettui. Cahayanya kelak di hari kemudian seperti cahaya bulan purnama. Ri sesena tau mattajeng wettue. Tapi edi makkunraie bahaya, ko mattajeng wettuki, tasipulung, pak magai. Maderri tellu kase lettu. Nah, 5 menne massempajang, 20 menne maggosip, bangkerroki tu. Nah, ini bahaya. Iyanatu ampai makkunraie disunnahkan agak terlambat datang ke masjid. Aja ta masija ladde. Pak, iya ko masija ladde ki, mega ladde icurita matu. Pak, makko memettiharo dasarna memettiharo makkunraie makkeda mega-ega bicaranna. Iyanatu ampai makkunraie marepe katulu-tulu makalelleang. Nasaba iyana de nagenna iyaro napaue mancaji nippi makalelleanni. Iyatu ampai makkunrai minimal akkappa katulu-tulu makalelleang dalam satu minggu. Maderri lalo tabbekka tellu tau katulu-tulu makalelleang tassiwenni. Purani moto nasui majasa di katulu-tulu matinro si. Katulu-tulu si. Magai nasaba memang alam bawah sadarnya tidak tercover itu yang dia harus komunikasikan. Sehingga maderri mapeddi maneng alelena ko motoi. Iyatu ampai Nabitta napaggurui Aisyah. Makkeda iya ko mubaca mui subhanallah ka-33, alhamdulillah ka-33, Allahu Akbar ka-34, tadde maneng penedditakkomu narekko motokko. Ternyata itu kunci supaya wanita juga tidak mimpi buruk. Kecuali tu makkunrai, makkunrai manenna memang, ade to tu. Pangka meto tu makkunrai manenna, matanrang. Iya nengka makkunrai manipi timu ri asena manenna tu. Pak maringang inakka. Iya ko mompai magala paujai bali bolana. Jadi penting usampaikangngi, makkeda iya tu sempajangnge dia pakai kaidah. Engka aga-aga maderri ilanggar. Nomoro siddi, aja lalo narekko mabbere sellengngi imangnge lao atau, tappa mabbere selleng tokki, aja. Purapi mabbere selleng lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi imang mamungnge. Nasaba kapang massamangngi imangnge mabbere selleng, tala yolongi asenna. Iyatu ampai ballagae, purapi mabbere selleng lao abio imangnge, nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi maderri to tu engka ballaga, nalaiyolongi imangnge. Terutama ko mattarawe iya malessie. Nappai makkeda imangnge, "Allah, Allahu Akbar." Oh, be. Tappa nabilla, aja. Nasaba engka tu pabbere jama tama ranaka. Isellei topa ulunna ulu olokolo. Kega pabbere jama tama ranaka? Yang pertama, iya meddangngi imangnge roko, meddangngi imangnge suju, meddangngi imangnge tokkong. Terutama tau meddangngi imangnge katabbere. Ah, makanya ko meloki amang, usahakangngi makanja ko purapi katabbere imangnge, makkedapi imangnge akbar, nappaki idi, atau yang penting de talaiyolongi pu imang. Iya ko makkedani Allah, tapi mengka toje tu imang makaleleang, malampe ladai ana, Allah Akbar. Yang kedua makkuaro nappai mallalang. Itu, engka, nengka to tau pak liwa lessinna, makmum, maderri makkeda, Allah. Weh, dega kajili-jili mabe. Weh, magai. Wedding sai pake iyaro, narekko ipake moi batena Imam Malik mappasisumpung. Apa iyatu Imam Malik mappammulai pole bolana engka memang najenne'na, de nappettu massikkiri maringngerrang lettu ri masigi'e, langsung bammani katabbere nasaba sisumpung memanni nappa lettu. Iyo po idi maega curita jaji, tellu bata pelo cappu. Nappaki tama langsung Allahu Akbar, de name jaji. Iyanatu ampai okko lagi katabbere ri laleng sempajang. Alena pangulutta Imam Tasyafi, narekko ibukkai kitta'e, duang rupa pattaro nataro. Engka makkada, Allahu Akbar, nia'e weddingngi patama dalam lafzul takbir. Jadi wedding ko to makkada Allah, okkoniro a, iniakang usolli farda salati duhri. Okko ripatama. Tapi ri sesena tau de namajetta, makanja kui palaiyolo iniae, lettu pi napaki katabbere. Tapi iya tau majetta, makanja ko tamai iyaro lapasna niae, okkui lalenna katabbere. Jadi, Allahu Akbar. Jaji, okkuiro niae ilaleng, sehingga de nallapaleng niae, tapi tassingkerrui ri lalenna takbiratul ihram. Ya, kongka mulle pakei. Iyanna mua narekko de tamajetta, aja tapatamai. Apa masala-salangi tu matu. Allah Akbar. Magai, nasaba nappai usolli fardu. Ah, itu marejjing. Tapi, iyako de tisseng mabbasa Ara'e ri lalenna niae, idi mani bawang bicara aga me tapake. Nasaba iyatu niae tania sempajang. Tania. Apa iya sempajangnge ipammulai nasaba katabbere, itutui nasaba bere selleng. Jadi yolona katabbere'e tania tu sempajang. Imonrinna bere sellengnge tania to sempajang. Makanya, iyako engka tau pura mabbere selleng nasappurui rupanna, engka satu dallelena, engka haddese'na, cuma demi na iya manenna tau panritae sapaka, makkeda iyaro haddese'e, haddese' essah. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamal-